Aga ha aton ngatanan. Una nga una, nagpapasalamat kami han iyo mga kooperasyon han mga requirements nga aton gikikinahanglan kay maaram ako nga antes kita umabot dinhi, baga damo nga requirements an anay an aton gin-comply. So, pero waray man gud mahimo kami nira Cong, nira Vice Gov, kay upod ini han aton baga kinahanglan nga himuon, labi na kon aadi ha gobyerno. So, ha yana, maswerte kita ini yana kay an aton national government, pinaagi han aton presidente, kan speaker, ngan kapanis naton an Tingog Party List para han aton paghatag hini nga mga ayuda. Ngan ginpapili liwat kami kon hirahino an Taragan, usa han amon gindun-an an aton mga senior citizens nga waray pensyon, ngan an aton mga PWD. Kay naintindi kami han iyo kabutangan. Ha yana, upod nakon an aton congressman, Cong Michael Tan, nga kon diin an siya liwat an nagduduso ngadi han aton mga pondo nga tikang ha nasyonal kay hi Gov, more nga dinhi kita han aton probinsya, Anguinano, swerte kita kay an aton gihapon congressman, nanginginano ngan diri nagpapasibaya ngadto ha nasyonal. Pangaro, waray kapagalan han pangaro han pondo. So, palakpakan ta an aton congressman. And of course, an aton vice governor, kay baga siring pa diri nabubug-atan an gobernador kon ka-partner ngan aada an pagkooperar han aton vice governor. Kon sumiring ngani hi Cong Michael nga, Gov, kinahanglan namon hin resolusyon or ordinansa para makapirma ka or makahatag kita hin ayuda tikang ha nasyonal, diretso an aton vice governor na-comply diretso. Kay tungod liwat nga solido an aton mga board members. So, asya iton nga usa siguro han advantage han Samar nga kon diin kay damo an napakiana ha aton ha iba nga mga ahensya nga damo kuno ura-ura an pondo nga ginahatag didi ha Samar. Ano kuno an sekreto han Samar nga sige man kamo panhatag? An iba kuno, baga, natatagan kuno hira, pero diri sugad kadagko nga pondo. Usa han aton asset or an aton strength dinhi kay nagkakaurusa kita tikang ha munisipyo or han syudad, pakadi ha probinsya, pakadi ha kongreso. So, ha yana, mga kasangkayan, maaram man gud kita nga tidaraon an aton filing yana nga October 1 to 8. Mayada kami didi papakilala ha iyo nga aton mga board members nga magiging kasagabay liwat namon didi ha probinsya, kaugop gihapon an aton gobernador ngan vice governor. So, aanhi yana an aton board member, Elma de Jesus. Aanhi liwat an aton gihapon, pinuligan gihapon dinhi, board member Bebot Nacario. And of course, aanhi liwat an ipapakilala ko ini ha iyo, an aton vice mayor han Paranas. Nakita ko an iya paniguro ngadto ha Paranas. So, baga, siring pa, ginhangyo ko an mayor han Paranas, kon pwede, nga huramon anay namon didi ha probinsya para maging board member gihapon naton. Kay nakita ko an iya abilidad nga ginhimo ngadto ha Paranas, an iya gihapon baga suporta nga ginpadangat ngadto ha Paranas. Yana, papaambiton gihapon kita niya han iya serbisyo ngan hiya Hunta Probinsyal. Waray iba kundi Vice Mayor Yoli Tan. And an waray dinhi yana, maupay na la kay waray hiya kay ano, kay kon aanhi hiya, maiha adto man hiya kay maabtan kita la una, magkakagugutom kita hini yana dinhi. Hi board member Bembot Bermejo, basta Bungot, Bembot kuno. And of course, an panlima naton, dida ko na la, surprise na la. Dida ko na la ipapakilala ha iyo, ha panahon na gud han amon pangampanya. Para may secret gihapon daw. O, so, ha yana mga kasangkayan, labi na an mga PWD, naintindihan ko gud an sitwasyon han aton mga PWD kay limitado an aton pangabuhi. Di ba? An nalikaduha, damo an aton mga medisina nga aton gihapon ginkikinahanglan. So, ha yana, I hope nga ini makabulig gihapon. Maski talagudti la ini, makabulig gihapon ngada ha iyo. Ngan han masunod pa nga mga adlaw, may padayon pa gud kita kay an amon ginihingyap, labot han sektoral, labi na han mga senior citizen ngan PWD. Nga maaram kami nga mas nanginahanglan gud kamo. Gintatalinghuhan namon nga kada pamilya may-ada gud kita mahatag nga ayuda para gihapon, baga siring ba, everybody happy gihapon. Ngan napaigo kita han kapurian yana han panahon. Diri na gud sugad ka madagmit, labi na kon may-ada kita an mga estudyante. Kay baga an kag-anak nga may estudyante, maghihinga-hingagon man an pagpaeskwela. So, usa ito naton nga gintututukan yana. And of course, kun ano pa an amon mabubulig ngada ha iyo, kun maupay ngani dinhi ha Catbalogan, may-ada kita asosasyon han aton mga PWD para from time to time, mapatimbre na la ako dinhi han aton DSWD. Kasi kun may regular check-up, prioridad namon an PWD. Oo, so, Ate Alma, Ma'am Alma, an aton na la buhaton hini, recorded naman kamo nga diha amon. So, from time to time, ma-coordinate kami ha iyo para han iyo regular check-up, ngan medisina nga mahahatag namon. So, siguro mas maupay kay kun mahisunod kamo han amon OSB, an ospital sa barangay, para aram liwat namon kun ano an iyo mga medisina nga panginahanglan, para amon na la liwat ito, baga matugunan kahit papano. So, again, damo nga salamat han iyo pag-atender yana dinhi. Naaro la kami dispensa kay kun may-ada man kita, baga nagkaproblema anay han aton mga kapapilan, kay tungod sugad man gud ha gobyerno, strikto man gud kita, but ma-comply gud kita han mga requirements. So, at least, an aton na la importante, no? Bisan nag-tedious kita han aton mga papel, kay nagpabulig pa siguro kamo han iba han mga kapitan. Pero an importante, at the end of the day, may-ada gihapon kita makakarawat dinhi ha gobyerno. So, again, damo nga salamat ha iyo nga an iyo gobernador, permanente nag-aampo nga manlampuson pa gud kita dinhi ha aton probinsya, labi na gud han mga nanginginahanglan. Abre an amon portahan para ha iyo nga, of course, part kamo han amon gud. Siring pa, adi gud kamo ha amon kasingkasing kay kun kitaon naton, nagtikang kami hini ha politika, nasulod kami hini ha panggobyernohan, tikang han akon, amon mama, kan Gov Mila, an prayoridad man gud adto an mga tawo, pero di bahala na kuno iton iba, basta an mga tawo maatenderan. Even han iya last week or last few days nga nakakayakan pa hiya, an iya gintugon gud ha akon, "Day, ayaw gud pabay-i an mga tawo." Asya gud, waray hiya magyakan. An akon mama, waray magtugon han mga tuna. Waray magyakan kay kun ano niyo mayda. An iya siring gud la, balik-balik niya, ayaw pabay-i an aton mga tawo. Ayaw gud pabay-i an aton mga tawo. So, until han iya last breath, asya la iya ginhihiyakan ha amon. So, siguro, usa liwat ito nga gintatamnan ito namon. So, once again, damo nga salamat ngan maupay nga adlaw ha aton.